Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo na nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki é novato N ta konvidau a inscreve, ativa sininho, poi gosto modi vídeo de hoje merece. Si bo é fã di MC Tranka Fulha, certamente bu sta a par da última di português ki é da na entrevista na programa Bem-vindos di RTP África. Muito bem. Língua sa trapadja. É verdade. Ka sa bai. Mas eu estou a perceber. 90 por cento estou a perceber, não te preocupes, ok? N ta spera ki sim. Português falo credo. E recentemente estive na Rádio Cidade undi e fala sobre es entrevista e si português. É des vídeo ki N ta traze nhos gosi pa nhos txeka. Gentis dja sabe, tranka fulha sta kustumadu ku kritika, sta kustumadu ku sidenti. Kel-la N resebe-l di brasu abertu pa mi. Kel-la sénpri dja N sabia ma ta ben kontiseba dispôs di kel intrivista. Bu ta intende? Ami nha intrivista la, ami si éra pa mi N ta daba sô na kriolu. Si dóna bu ka sa intende nha kriolu, xagual musturadu pamodi mi é di getu. Mi di getu mustura N da-l gosi kuza bu ten ki ta mustura pa traze senas diferenti sima nha kriolu ki N ta fala kriolu N ta fala kriolu ma ten uns kriolu ki N ta da txos kaska kes kuza la é diferenti nton panha kel purtuges tanbe ku kriolu mustura-l bu ntende tanbe mi N pensa tanbe pamodi ki ki mi N ten ki ta bai pa N fala purtuges obrigatóriu ki N ten ki ta fala purtuges pamodi kes tanbe ki pode fala kriolu tanbe bo nos tanbe nos ti ki ta É un kuza é un kuza ki txeu algen é un kuza ki txeu algen para pa pensa Kel-la tanbe ki N pensa, bu sabe? I txeu algen bira ta fla si nos li na Kabu Verdi ten pesoas formadu ka mutu bon na portuges pamodi ki ten ki ser bon? Pamodi ki o ke tranka fulha o ki ten ki ta fala purtuges obrigatóriu tanbe pamodi ten muita jen ki formadu munti ki ta da so pa patron meia ta ratxa kuza tudu trapadjadu Tanga fulha so da ya ta stri. Nde un dos ti ki ta musturadu pa poi xinti kuza mo katxupa o ku pui kontudu. Mistura xa. Katxupa, katxupa rico ou não? Katxupa rico. Ndas un katxupa rico kontudu. Mustura kriolu ku kuza pa mo ki es intendi. Es intendi es torna manda mesaji. Tanga fulha nu meste la kel otu tilivizon pa mas un intrivista. Nton e kuze? É kuzê? Si N daba sô na purtugês es ta txomaba-mi pa otu intrivista. Isso quer dizer, isso quer dizer que foi muito bom. Bunitu! Já não há. Bunitu! Si torna bai, ta torna xagua. Ta torna bebe. Si N ta da. Bom ta da mas vai torar seus paus. Tranka Tavares ta vives. Ami sta na xilera. Portanto, bu sta fresco, ou não? Sta na kabesa. Si ten un ator ki ta fla, tranka fula da kaza, pera kunpanheru si. Mas entrevista bu fla ma ta fala kriolu poku. Agora si bu ta fala kriolu txeu era modi? Kriolu é poku, ta mustura nha kriolu tanbe. Ka por so nhas kriolu, ten ki ta xa musturadu, trapadjada. Purku é musturadu, bo ten ki ta mustura ku bo, ka pode tudu tudu kuza igual, kuza igual. Ten ki ta muderna, kuza ten ki ta muderna. Si bu si mundu ta kirsi, nu ten ki ta ben otu stilu, otu stilu. Stios tanbe, mora pa merkanu, stios. Si bu tiver oportunidadi novamenti di, di partisipa na si bu tiver oportunidadi novamenti di partisipa na, na, na un entrevista, bu era kapaz di torna daba português? Oh, kri, ami é kriolu, ami é kriolu, ami é di getu, ka ten português, é kriolu. Trapalhar, se es ka sa intende kriolu, N sa mustura, N sa mustura kuza, da mustura kriolu ku purtugês pa intende. Sima nhos ta fala, N ta fala, N ta intende, nhos ta fala, N ta mustura, nu ta intende kunpanheru. Pamodi ki es intende ki es txoma-m pa munti entrevista? Gosi entrevista debe afronta ku xamada li. Purtantu, tene más un más entrevista na Europa? É, más otu entrevista ki sa ta torna bai. Nhos, nhos pripara nhos kadernu pamodi sa torna fla ki dita pamodi N sa bai, N sa torna xapu, é igual. Essa é que lava, agora essa vai chagua. Tá Gosta chagua. Ele tá lava dentro de chagua na Europa. Tá lá em terra. Bu kaba di odja es vídeo gravadu em diretu na Instagram di MC Tranka Folha. Si bo é si fan, dexa-l mural na kumentáriu, partilha ku amigus pa odja justificativa pamodi ki é da kel purtugês ou kriolu purtugezadu ou purtugês krioladu ou one love.